Hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ruʻi, e rā mai te mau parau faufaʻa i tāpeʻahia mai nō teie nei veʻa nā tātou. Mea ʻetaʻeta te mau faʻatureraʻa nō te hōpū ʻōpūpū, mea tano rā e haʻapaʻo maitaʻi i teie nei mau faʻatureraʻa nō te ārairaʻa i te mau fifi, ʻeiaha ʻia tupu faʻahou. Maha mahana te maoro nō te heiva i Raromataʻi, e tupu ia i Raʻiātea, ʻua ʻāmui atoʻa mai ia tō Vehi, tō Rapa Nui, tō Aotearoa, e tō te mau fenua atoʻa nō Hitiraro, iritihia i teie pō nei i te marae nō Tainuʻu i Te Vaitoʻa Tumaraʻa, tē fārerei atoʻa tātou i tō tātou nei pāpaʻi veʻa, a Mataihoraʻa e tāna manihini, i roto noa maʻa taime nei. Tāviriraʻa hōhoʻa Les Enfants Faʻaʻamu i Paris, tumu parau faufaʻa o tā Franck Doucet i tautoʻo, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻahōhoʻa teie peu tumu taʻa ʻē nō te fenua nei i te ara. I te pae o te haʻatūʻaro, e reva roa tātou i te fenua Tānemata, e piti o tō tātou nei mau tamariʻi ʻaito o te pereʻoʻo tātaʻahi, mea haʻapeʻe i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao nei, BMX Racing UCI, Kalani e ʻo Heinoa Elm. I te mahana māʻa i maʻiri, 19 nō Tiurai, ʻua tupu te ʻati o te vahine tei paremo i Taravao i te taime hōpū ʻōpūpū i raro i te moana. Hōʻē hepetoma ia i teie nei te ʻati i te tupuraʻa, e aha te mau faʻatureraʻa e tiʻa ʻia faʻahiti i mua i teie nei feiā e hinaʻaro e hōpū ʻōpūpū, nō te ārairaʻa ia i te mau fifi e nehenehe e tupu. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa here hau te ariki o Thomas Chabrol. I te mau matahiti atoʻa, rave rahi mau taʻata e tāmata nei i te ʻohipa hōpū ʻōpūpū. Terā rā, ʻa ara maitaʻi, e ʻere roa atu i te ʻohipa haʻuti. Tē faʻaitoito nei te mau taote i te taʻata hōpū, e ʻia hiʻopoʻahia e ʻoutou, noa atu ʻaita te ture e faʻahepo ra ia rātou, taʻa ʻē noa atu, tītauhia te mau taʻata hōpū ʻia auraro, e ʻia māramarama maitaʻi te mau faʻatureraʻa nō te ʻohipa hōpū ʻōpūpū. Il y a trois grands ensembles, en fait, de facteurs qui peuvent déterminer. E toru tumu e nehenehe te hōʻē ʻati e tupu, e ʻere noa i niʻa i te faʻatura-ʻore-raʻa i te mau ture. Taʻa noa atu i te reira, tītau-atoʻa-hia e haʻapaʻo i te faito o te taʻata hōpū, e tae noa atu i tōna ea. Terā rā hoʻi, te tahi mau taime, ʻaita e nehenehe e ʻite ʻoiʻoi te reira mau tāpaʻo, nō te mea tē vai ra ʻo rātou e huna nei i te reira, e ʻia faʻatiʻahia rātou e haere e hōpū. Pour plonger et peuvent quelquefois masquer un petit peu, ben, tout leur passé médical. Piri te 50 pū hōpūraʻa ʻōpūpū e vai nei i Pōrīnetia Farāni. E nō te ārai i te mau fifi, ʻua haʻamau te hau fenua i te hōʻē parau faʻaʻiteraʻa tāpū, rotopū i te pū hōpū ʻōpūpū e te feiā e hōpū. Systématiquement, c'est une obligation, hein, chaque plongeur. E nō te mea e faʻaheporaʻa teie, tītauhia i te mau taʻata ʻia tuʻurima i teie parau, e ʻia pāhono nā uiraʻa 10. Mai te peu i roto i te mau pāhonoraʻa tē vai ra te fifi, tītauhia hōʻē parau faʻatiʻa mai roto mai te taote. Ça, c'est une obligation. Avant d'aller plonger. Avant d'aller plonger, tout à fait. Taʻa ʻē noa atu i teie parau faʻaʻiteraʻa, e tiʻa i te mau ʻorometua haʻapiʻi hōpū ʻōpūpū ʻia auraro i te mau ture pārururaʻa, e fānaʻo atoʻa rātou i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, nā reira atoʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa ʻetaʻeta roa. Alors, très sécuritaire, puisque quand je parlais d'une formation de 5 semaines. Mea ārai maitaʻi, faʻahiti na vau te hōʻē tau haʻapiʻiraʻa, pae hepetoma te maoro nō te mau ʻorometua haʻapiʻi. E ō atoʻa te tere hiʻopoʻa i te pū rapaʻauraʻa nō te feiā hōpū ʻōpūpū, ʻo tei fifi. Hiʻopoʻa atoʻa te haereraʻa mataʻi. Tere hiʻopoʻa atoʻa i te piha ʻohipa nō te uʻi ʻāpī, te tūʻaro, e te faʻatereraʻa o te aru tei mareva, nō te mau faʻatureraʻa taʻa ʻē nō Pōrīnetia. Nō reira, mea ʻetaʻeta roa te faʻatureraʻa nō te pārururaʻa i ʻō nei. Le territoire y est particulièrement vigilant. Tē haʻapāpū nei te ʻōpūpū nō te feiā hōpū, tae noa atu i te tiʻa faʻatere o te piha ʻohipa, te feiā ʻāpī e te mau tūʻaro, e ʻua riro Pōrīnetia Farāni ei vāhi pāpū, ei vāhi tiʻaturi maitaʻihia nō te hōpūraʻa ʻōpūpū, ʻia faʻaauhia i te tahi atu mau fenua ʻē. I te pae nō te faufaʻa tumu, e pou atoʻa tātou i Raromataʻi i te fenua Raʻiātea, nō te heiva teie nūnaʻa iritihia i teie nei pō, i te marae nō Tainuʻu, i te vai atoʻa tumaraʻa 1600 manihini, nā tō tātou pāpaʻi i veʻa mātaihoraʻa e tāna manihini tātou e arataʻi nō teie tumu parau, matahiti 2019, te tupuraʻa ia te heiva hopeʻa tō Raromataʻi mā, i faʻaoti ai ia te mau tāvana i teie matahiti te faʻanahoraʻa i teie fārereiraʻa, mā te tītau atoʻa ra i te mau manihini, ʻia au hoʻi te nātiraʻa e ʻo rātou, mai iā Vehi, Rapa Nui e ʻo Aotearoa, tāpiri mai ai i te mau pupu tei rē na i te heiva nō teie nei matahiti, rātou nō Huahine, Raʻiātea, Tahaʻa, Popora e ʻo Maupiti i te marae nō Tainuʻu, tō tātou pāpaʻi i veʻa i te tīaʻiraʻa mai ia tātou. Mātaihoraʻa, ʻia ora na. Roto noa maʻa taime iti ʻua haʻamata teie nei heiva. ʻIa ora na, e Davidson, ʻia ora na atoʻa te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa nō teie ahiahi nei. ʻIa ora na paʻi tō Hitiniʻa, e ia mātou i hiti raro nei i roto i te heiva, heiva tō Raromataʻi, matahiti 2019, te tupuraʻa te heiva hopeʻa, tau miniti, tei ʻō noa tāua Davidson, hora 6 e te ʻāfa, ʻua haʻamata te mau ʻohiparaʻa i ʻō nei, nā roto hoʻi i te parotēraʻa tā te rauti e hōroʻa ra i te mau faʻaararaʻa hopeʻa atoʻa, maha mahana teie mau tāpura ʻohipa, te manihini i tae atoʻa mai teie matahiti nei, manihini taʻa ʻē, tō Rapa Nui, nā reira atoʻa tō Vehi atoʻa e tō Aotearoa i roto i teie nei fārereiraʻa, e tae noa atoʻa atu i te toeʻa o te mau pupu atoʻa e vai ra i Raromataʻi nei, tō Mataʻireia, tō te fenua Raʻiātea nei, tō Popora, tō Maupiti atoʻa, tō Tahaʻa atoʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini, te peretiteni arataʻi ra i teie nei tōmite, nō teie matahiti nei i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, ʻoia hoʻi ia Meiki Tuanoa. Meiki, ʻia ora na i te fārereiraʻa. E, ʻia ora na Mata, ʻia ora na atoʻa te mau feiā e mātaʻitaʻi nei ia tāua i teie pō. Te uiraʻa mātāmua ia ʻoe, hōʻē matahiti te faʻaineineraʻa, maoro hora noa nā ʻō tāua i te parau. E, terā hoʻi Mata, maoro hora noa terā, nō reira e haʻamata maitaʻi tātou nā roto ia te hōʻē parotēraʻa, e nā muri hoʻi ia tā tātou mau manihini, e tā tātou mau tiʻa, a te fenua nei, a te ʻoire nei, nā niʻa iho ia te mau vaʻa, tā mātou i faʻaineine nō rātou. Vāhi taʻa i teie matahiti nei, e aha, haerehia mai nā terā mau matahiti, tei roto i te tahi tuhaʻa ʻoire, te matahiti ʻua hinaʻaro ʻoutou i te haʻamaitaʻi, e aha te faʻanahoraʻa ʻāpī? E, teie faʻanahoraʻa ʻāpī nō teie heiva Raromataʻi i teie matahiti, ʻua ʻāmui teie nā e toru ʻoire nō Raʻiātea, Uturoa, Taputapuātea, Utumara, nō te faʻahanahana faʻahou e faʻaora faʻahou teie heiva Raromataʻi i ʻō nei i Raʻiātea. E teie matahiti, tē fāriʻi nei mātou tā tātou mau taeaʻe tuahine nō te fenua Vehi, fenua Aotearoa, e tae noa atu nō Rapa Nui. Tē ʻitehia ra te mau manihini, nā reira atoʻa te mau faʻatereraʻa atoʻa, tē tae atoʻa mai te peretiteni i roto i teie nei faʻanahoraʻa i teie ahiahi nei, mea nā niʻa mai rātou i te vaʻa, haere mai hoe roa, haere mai ai teie nei tahua nō Tainuʻu. E, te reira hoʻi Mata, mai te tahua Mahuta rā rātou e faʻaruʻe mai, e haere mai nā niʻa iho te mau vaʻa e tae roa mai teie vāhi parau ia paʻi te marae nō Tainuʻu. Teie pō, haʻamata teie faʻanahoraʻa e maha mahana, tē vai ra te tuhaʻa o te ʻori i te mau pō atoʻa i terā e terā vāhi, tē vai atoʻa ra te tuhaʻa o te tūʻaro, parau faufaʻa roa rā, teie hoʻi ia faʻanahoraʻa i tupu atu i Taputapuātea, te mahana hopeʻa, te tuʻurimaraʻa i terā faʻaauraʻa. E, parau mau hoʻi terā Mata, teie ia mahana toru, tā tātou e fārerei i teie mau tāvana nō Raʻiātea, e tae noa atu te mau tāvana nō Raromataʻi, nō teie fāriʻi ia teie nā e toru manihini tā mātou i tītau nei, nō te tārima, teie tārimaraʻa, faʻaauraʻa i roto ia rātou e ʻo mātou. Teie matahiti nā ʻoutou, teie matahiti i muri nei, ʻaore rā i te mau piti matahiti, e tupu ā teie faʻanahoraʻa? E, e tupu ā te faʻanahoraʻa, terā rā, e tiʻa mātou atu ra e feruri, nā vai e ʻamo teie heiva Raromataʻi i roto nā e piti matahiti. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō i roto i tā tāua nei veʻa, māuruuru atoʻa nō te mau haʻapāpūraʻa. Terā mai Davidson, mau mea parau ʻāpī nei e hōroʻahia atu, i niʻa hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa, hora 6 i te ʻāfa, ʻua haʻamata te parotēraʻa, haere mai e te mau ʻōreroraʻa, e te mau ʻāruʻi i teie pō, tē vai ra te pupu nō Maupiti, tō Vehi, e tō Popora, nā rātou e haʻapaʻo mai tā tātou rautiraʻa. Mai ʻō nei atu, i Raʻiātea nei, te tuhaʻa tumaraʻa, Mataihoraʻa, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi, Mata, e tā ʻoe manihini nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. 19 e 25 noa tō rāua matahiti, e ʻua haʻamau e piti ia teie mahana i Raʻiātea, ʻua mono ʻo Mihia Teata e ʻo Mihiana i tō rāua nau metua i te fare tārahuraʻa pereʻoʻo. I teie mahana, tē ʻiriti nei rāua i te fare fāriʻiraʻa manihini. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa Jessica Doucet. I I te vai atoʻa tē faʻaoti nei ʻo Mihia Teata e ʻo Mihiana i tā rāua faʻaineineraʻa, e matara tā rāua fare fāriʻiraʻa manihini, 2:30 e nehenehe e fāriʻi e maha taʻata. Alors, mon rôle, ça sera, Tāʻu nei tuhaʻa, ʻoia hoʻi te fāriʻiraʻa i te mau manihini, faʻaineineraʻa te taofe i te poʻipoʻi, haʻamāramarama atoʻa ia rātou i niʻa i te mau ʻohipa e nehenehe e rave i Raʻiātea nei. Nō te rahi o te aniraʻa i ʻōpua ai nā tuahine e faʻaʻaʻano i tā rāua ʻimiraʻa faufaʻa. On a eu une entreprise de location de voiture. On s'est rendu compte, en fait, que lorsqu'on accueillait les E teie te rāhu pereʻoʻo tā mātou, e ʻua ʻitehia e rahi te uiraʻa a te mau hoani i niʻa i te parau nō te nohoraʻa i te mea ē, tē fifi nei rātou i te reira pae. Tupu mai nei te manaʻo ē, e haʻamau atoʻa tā māua nohoraʻa manihini. Dans ce domaine-là. ʻUa haere ʻo Mihia Tea, 19 matahiti, i te fare haʻapiʻiraʻa nō te tapihoʻoraʻa, nō te rahiraʻa o te manaʻonaʻoraʻa ʻua faʻaoti e hoʻi mai i Raʻiātea. Nō te matahiapo, parau tūʻite STAPS, ʻaita ia i ʻohipa e au i tāna parau tūʻite, te tumu ia i manaʻo ai e haʻamau i te ʻimiraʻa. Je me suis rendu compte qu'en revenant, ʻUa ʻite au ē, ʻaita i mahuta i roto i te tuhaʻa o tāʻu nei parau tūʻite. Te tumu atoʻa ia vau ē i haʻapūai ai i roto i te tuhaʻa nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa. Ce qui m'a motivée dans l'entrepreneuriat, c'est que nous n'avons pas de ʻAita vau e hinaʻaro e hōroʻahia mai te mau arataʻiraʻa iāʻu, nāʻu rā e hōroʻa i te mau arataʻiraʻa. 14 noa tōʻu matahiti i te haʻamataraʻa, e toru noa pereʻoʻo, e tāʻu nei tuhaʻa te hōroʻaraʻa ia i te mau pereʻoʻo. Je lavais les voitures. I teie mahana, ʻua manuia, ʻaita rā i moʻehia, auaʻe te mau metua i tāpae ai i teie faito. Mai te peu ē, ʻaita e metua, ʻaita atoʻa ia e ʻohipa i teie mahana, ʻua riro rāua ei hiʻoraʻa. Tā rāua nei haʻapiʻiraʻa, mai te peu ē tē hinaʻaro nei ʻoe i te hōʻē ʻohipa e faʻaitoito. Tei pāpū, rahi te ʻōpuaraʻa e vai nei i roto i te feruriraʻa o Mihia Teata e ʻo Mihiana. Te mau tamariʻi e faʻaʻamu te tumu parau ia i tāpeʻahia mai ia i roto i teie nei hōhoʻa tāvirihia i Pari. Tumu parau faufaʻa ʻo tā Franck Doucet i tautoʻo nei ia, inaha, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻahōhoʻa i teie nei peu tumu, taʻa ʻē nō te fenua nei ia i te ara. Tumu parau haʻapaʻohia mai e Rarahu Mahaʻa Cheong i niʻa ia i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Pierre Lamarque, Wallis Glaise. I roto i te mau aroā nō Pari, teie tāviriraʻa tē raveraʻahia tau mahana i teie nei, ʻua hinaʻaro te taʻata tāviri Franck Doucet nā te taʻata māʻohi iho e haʻuti i roto i tāna hōhoʻa tāviri, e mau taʻata tei ora i te parau nō te tamariʻi faʻaʻamu. I te taime tāmāʻaraʻa, ʻua parau roa mai hōʻē tāti tōʻu, e ʻere tōʻu pāpā e pāpā mau nōʻu. Mā te ʻore e haʻapaʻo te taʻata i pihaʻi iho iāʻu. Taora noa atu ai mai te reira te huru. Tē fā au i te reo a Franck, ʻia faʻatura maitaʻihia te parau nō te faʻaʻamu, mā te ʻore e faʻaʻore teie taʻamuraʻa i roto i te metua fānau e tāna iho tamariʻi, e tae noa atu i te metua faʻaʻamu. J'ai vu récemment une jeune fille de 17 ans et demi me voir. ʻUa haere mai hōʻē tamahine nā roto i te taʻi e fārerei iāʻu, e 17 matahiti noa tōna. E tuaʻane tōna, ʻaita rā ʻoia i ʻite, tei hea roa ʻoia i te fenua Farāni i te faʻaearaʻa. Mea faufaʻa roa te parau nō te faʻaʻamu i roto i te peu māʻohi. E piʻiraʻa pāpū tō te fenua i tāna mau tamariʻi faʻaʻamu tei ora i Europa. L'arrivée de la voiture, comme on t'a expliqué, on a le gyrophare. Toi, tu mettras par contre le gyrophare. 100 taʻata tei ʻāmui i roto i teie ʻōpuaraʻa faʻahiahia i niʻa i te tumu parau nō te tamariʻi faʻaʻamu, te riʻi Taputu atoʻa te tahi o tei haʻuti i roto i teie hōhoʻa tāviri i te tiʻaraʻa o te peretiteni o te hau fenua. Teie hōhoʻa tei tāvirihia, e tāpaʻo atoʻa nō, nō te haʻamāuruuru ia rātou, nō te faʻaʻite atu te huru o te mau tamariʻi e faʻaʻamu i Farāni nei. E mea ʻoaʻoa roa, e tē ʻite nei te ʻoha vau mai iāʻu nei, e taʻata faʻaʻamu atoʻa hoʻi vau, tamariʻi faʻaʻamu atoʻa hoʻi vau. E matara mai teie hōhoʻa tāviri i teie ʻāvaʻe tetepa i muri nei, te hinaʻaro hopeʻa atoʻa nō rātou ʻia faʻaʻitehia teie hōhoʻa i roto i te tataʻuraʻa nō te FIFO. I te pae nō te hōrue, ʻua tupu te ivaraʻa ia o te mahana tataʻuraʻa Roxy Vahine Cup i teie hopeʻa hepetoma nei i Papara, 40 tiʻahapa tamāhine hōrue tei ʻāmui atu i roto i teie nei mau tataʻuraʻa longboard, te hōrue e te body surf, e tae noa atu ia i te bodyboard. ʻUa pāhono te rahiraʻa o te mau māʻona tamāhine, noa atu te mānino o te miti, e te pūai o te ʻōpape i Taharuʻu. Terā rā, ʻua roaʻa ia Raipoe Chapelier i te faʻaʻite mai i tōna ʻaravihi, ʻua upoʻotiʻa mai te tamāhine Horue nō Moʻorea i roto i te tuhaʻa teina, e te tuhaʻa Open, Miliani Simon tei upoʻotiʻa mai ia nō te tuhaʻa o te mau taureʻa vahine. Ananahi, te mau tamāhine ʻura a te pupu tuʻe pōpō faito 16 matahiti, e reva atu ia i te fenua Hāmoa nō te tītiʻaraʻa o te mau pupu nō Oteania, e ō atu ia i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei i te fenua Marota i te matahiti i muri nei. E haʻamata te mau haʻutiraʻa i te mahana mātāmua nō ʻātete i ʻĀpia, rātou tei fārereihia atu e Tauhiti Tonioa Musani i roto i tā rātou nei mau faʻaineineraʻa hopeʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō a te ʻāmuitahiraʻa i Pīraʻe. Nō Tahiti Moʻorea, Raʻiātea i mātuita mai te mau tamāhine. 14 matahiti tō te tamāhine ʻāpī roa aʻe, 16, te mea paʻari. I te mahana māʻa, e piti taime faʻaineineraʻa tei faʻataʻahia i tō rātou taʻata faʻaineine ʻo Delphine, te fā, haʻapāpū tā rātou ʻōpereraʻa pōpō, e haʻapaʻari tō rātou ʻāvae. On a eu plusieurs stages tout au long. Tē nā ʻō ra ʻo Delphine, rave rahi mau tau haʻapaʻariraʻa tei ravehia i te roaraʻa o te matahiti, e mai te ʻōmuaraʻa ʻāvaʻe tiurai, tē faʻaineine ra rātou i te mau mahana atoʻa. ʻUa taui roa tō rātou feruriraʻa, tē ʻitehia ra tō rātou ʻanaʻanatae, tō rātou itoito nō te upoʻotiʻa mai i Hāmoa. Pour gagner à Samoa. Mea ʻuapo mai nei au. E ʻua koakoa au te tihe mai i nei i te tomoʻia o teie nei pupu o Tamahine ʻUra. Haʻakaiʻi nei mātou te henua e nāna. Nō Raʻiātea mai au, ʻua tomo vau i roto i teie pupu māʻiti nō Tahiti, e ʻua ineine mātou. I te tahua nō ʻĀpia te mau tamāhine e haʻuti ai mai te mahana mātāmua nō ʻātete tae atu i te 14, e hitu pupu nō Oteania te faʻaū, i roto i te ʻāniraʻa a Tahiti, tē vai ra te pupu nō Fiti, Hāmoa, e tō Taratoni, ʻia upoʻotiʻa mai rātou i niʻa i te pupu tuʻe pōpō o te ʻāniraʻa piti, e ō atu te mau tamāhine ʻura i te tītiʻaraʻa nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao, tē tupu i te fenua Marota, e pae hau te tataʻu atu. Tē nā ʻō faʻahou ra ʻo Delphine, e piti pupu tē ō atu i te matahiti i muri i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao, e te mau tamāhine tei niʻa atu te 16 matahiti, ʻia hoʻi mai rātou, e ō atu ia rātou i roto i te pupu U19. Avec les U19 pour certaines. 20 tamāhine tē reva ananahi i te fenua Hāmoa, e i te mau hepetoma i muri nei, te mau tamāroa tē ʻāpeʻe atoʻa atu ia rātou. Mai tōna hoʻiraʻa mai nā te fenua Retoni, nō te hōʻē tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito BMX nō Europa, ʻo tāna i mau i te tiʻaraʻa maha, tē tāmau noa ra ʻo Kalani Helm i tāna mau faʻaineineraʻa i te fenua Farāni. Ananahi, 28 nō Tiurai, e ō atu ʻoia i roto i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao nei i te fenua Tānemata i te ʻoire nō Copenhague, 400 rahiraʻa feiā tataʻu nō te fenua ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te feiā tataʻu. Numerahia 3313 mau ʻaito nō nā 35 fenua ʻati aʻe i teie nei ao, tē tataʻu atu ia i Copenhague, e piti rāua tamariʻi māʻohi e ō atu ia i roto i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei. Kalani e ʻo Heiroa Helm, Kalani i roto i te tuhaʻa raro mai i te 9 o te matahiti, e ʻo Heiroa, tuhaʻa raro mai i te 11 o te matahiti. Aromateri Te Hau te mau tātararaʻa. Tau hora noa e toe nei, hou te haruraʻa ʻaito nō te ao nei, e tupu i te fenua Tānemata, i te ʻoire nō Copenhague, ananahi. Tē tuʻu nei ʻo Kalani i tōna taʻatoʻa i roto i tāna mau faʻaineineraʻa i roto i te pupu Sport Life System, arataʻihia e Nathanaël Dieuaide. Faʻaineineraʻa hopeʻa roa teie nāna hou te tataʻuraʻa, i ʻō nei, i niʻa i te tahua tuiroʻo roa nō te heiva tūʻaro Paris 2024, nō Saint-Quentin-en-Yvelines. Un format de piste qui ressemble à ce qu'on Hōhoʻa riʻi hoʻi teie tahua i te tahua nō Tānemata. ʻUa faʻanaho mai ʻoia i tāna mau faʻaineineraʻa mātāmua roa e mea maitaʻi roa. Faʻarevaraʻa maitaʻi, mai tāna iho i mātau. I teie mahana, tei roto ia iāna. E hōroʻa ʻoia i tōna taʻatoʻa i roto i te mau faʻaineineraʻa. E i roto i te tataʻuraʻa i te 29, e tiʻaturi mātou e tae i te tuhaʻa hopeʻa roa. Haru atoʻa mai ai te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao nei, nō Pōrīnetia. Un beau trophée à la Polynésie. E ʻere rā i te mea ʻōhie, piti mahana noa faʻataʻahia nō te feiā tataʻu, nō te tāmatamata te tahua horovaʻa i Copenhague, 3313 rahiraʻa feiā e tataʻu atu, mau ʻaito, nō nā 35 rahiraʻa fenua, ʻati aʻe te ao nei. Noa atu rā teie mau faʻaheporaʻa, tē tiʻaturi pūai nei tō tātou ʻaito. ʻOaʻoa roa vau tōʻu tiʻaraʻa. Ineine roa vau nō teie haruraʻa ʻaito nō te ao nei i te fenua Tānemata. E ʻimi au i te mau rāveʻa atoʻa, e haere roa i te hopeʻa. E māuruuru nō te mau turu. Parau ʻoaʻoa e ʻāmui atoʻa atu ʻo Heinoa Helm i roto i teie haruraʻa ʻaito nō te ao nei, toʻopiti rāua tamariʻi māʻohi, e amo te roʻo o te fenua nei, i te fenua Tānemata. Terā, hōmā hope roa atoʻa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou roto noa ā taime iti i te veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei, ʻia maitaʻi atoʻa rā ʻoutou i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.